Marković, Lidija Leskur, gospodin Tomislav Stazija i gospođa Mirjana koja će se valjda pojaviti. Doće. Došla je opet. Je rekla? Je, bila je. Zaboravila pamet, a ja svoju gostu stavim. Evo je. Na svoj prijest. Ja se ispričavam, vraćala sam se u stan po papire, došla sam ovdje. Ja sam rekla, zaboravila si pamet, a ja sam... Jedino. Najbitnije zaboravila. Od ovog velikog veličanstvenog ulaska. Da. Ja došla do ovdje, ja je to krenula iz kuće kada se vratila. Ja sam došla. Ovako bi se zahvalila svima vama što ste stigli. Nadam se da ćemo se ugodno družiti. Evo počinjem s prvom pjesmom. Hrvatski jezik. Mogu ovdje Jagoda? Može, još. Hvala Jagodi za sve što je kazala od mene. Hrvatski jezik. Potok hrvatskog jezika. Ljubav raste. Srce iskočiti želi iz njedara duše moje. Kad bi ljubav bila slovo, kad bi ljubav bila riječ, duh hrvatskog jezika bio bi tek duh rođenog izvora ljubavi u sjeni mračne prošlosti. Svjetlo riječi, tame, tuge, bogatstvo i škrtih riječi, opisu ljubavi ovog svijeta, ukrasu jedini naše domovine. Hrvatski jeziče, dragi, jedina zvijezda ljubavi, sjaja i ljepote uvijek će naći čaroban osjak u tvojoj besmrtnoj duši. Godišnja doba. Šareni cvijet sjedi na zelenoj travi i divi se proljeću. Zrno pijeska toplom suncu sjaji, valovi plešu. Na goloj grani sjedi ščučuren list, tužan i nesretan. Tiho padaju kao balerina nježne pahuljice snježne. Četiri ili tri puta? Tri onda sam, ok. A ne, 4 puta po 2, oprosti, 4 piši. Da. U svakom bloku po 2. Vi ste bili... Ovu pjesmu sam napisao prije godinu dana, posvetio sam i jednoj gospođi za rođendan, o kojoj se radi, vidjet ćete u zadnjem stihu. Zastao mi je dah, ostah bez riječi, kad vidio sam je na morskoj travi, kako mirno spava. Sanjali o sreći, i samo znala što mi je u glavi. Uski kostim, škrto skriva grudi, njeno tijelo da ti pamet stane. Radi mašta sve u 16 bludi. Zanosna je, poželiš je ljubav plane. Danas, kad sjeda i kosa njena, gledam je, sad nevino spava. Još me sjeća njena lijepa glava na dan kad je postala žena. Za 2 dana joj je rođendan, pa eto ovim joj darujem čestitke. Prije 2 mjeseca sam čistio ispod magnolije, one stare listove koji su pali tamo u listopadu studenom, i ta magnolija
da vidite sam, a neću savaditi, koje lijepe cvjetove je tada imala. Za 15-20 dana cvjetovi će otpasti, a počet će kupati listovi. A znate kolika, ja mislim da najveća od koliko je 8-9 metara visoka. I dala mi ideju. Kažem, ko list sam u listopadu. Ko list sam u listopadu na granama, još nas malo. Pa se pitam, u mom gradu je li komu za nas stalo? Ko list sam sa niske grane kojega je stresti lako. Pa kad jednom tako padne, njega gazi može svako. Ko list sam što vjetrom luta, ne zna na koju će stranu. I na kraju svoga puta on bi na zelenu granu. Ko list sam u listopadu. Ti u meni imaš što željeti. Ni jučer, ni danas, ni sutra. Nisi, niti ćeš pronaći ni otkriti što sve možeš u meni željeti. A bunar sam, zabačeni, neistraženi, ograđeni. Danas ne može otjerati jučer. U jučer se skrila mladost, razigranost, zaljubljenost. Ljepota se u njega utkala, nepovratna, obojena, vječna. Danas je sve nešto drugo, potrošeno, bezbojno. Pa zašto bi danas otjeralo jučer? Inače, ja prvi put predstavljam se u Udruzi Bako Bukovac, pa Jagoda mi je dozvolila da počnem 2 minute i imam za pročitati nešto što je poruka u stvari svim ljudima, pošto je danas noć knjige, odnosno ovaj dan je dan knjige, pa u biti poruka da ljudi ne smatraju sebe, da im ne bude cilj postati veliki, dakle veliki u nečemu, odnosno velikani ili u poeziji, veliki pjesnici, veliki znanstvenici, velikani, nego da u biti vole srcem, da budu samo veliki ljudi, da je to dovoljno i da će doći do srca čitatelja, bilo da pišu pjesme ili bilo šta rade. Znači, evo, ovom od mog prijatelja i novinara Blaže Davidovića poručila bi svima šta znači biti veliki. Veliki ljudi nisu velikani. Ne moraju komponirati 9. simfoniju ili napisati Rat i mir, izumiti struju ili izračunati gravitaciju. Ne moraju jer ne velikani možda nisu bili veliki ljudi, tek samo velikani. Velikih ljudi je nemalo, ali vazda malo. I uvijek ih je dovoljno i snaga im je nebeskim kodovima točno tolika da tek malo nadjačaju svoju bol, patnju, tugu i gnjev, razočaranje i bijes. Nadjačaju ga srcem, najmoćnijim oružjem na svijetu, ubijaju nesreće. Mali ljudi ruše države, stvaraju države, šefuju partijama, čas su na tronu, potom u zatvoru, masa im se ulizuje ili ih kude i kljucaju dok se valjaju u krvavoj prašini. Veliki ljudi vole u velikim, nemjerljivim količinama, ruše predrasude, stvaraju odnose, šefuju situacijama kojima ste vi nemoćni, a oni preuzmu odgovornost za vas. Velikim ljudima projekt su ljudi. To je jedina njihova ideologija. Ljudi. To je osnovni cilj velikih ljudi. Njihov najveći izum je ljudskost. Mali i veliki ljudi ne garantiraju velikane, svi skupa garantiramo samo sigurnu smrt, a do nje dolazimo na 2 načina, kao veliki ili mali. Ovako, pročitat ću jednu stariju pjesmu, da slavimo ono u čemu uživamo. Jahačima crnih oblaka. Hej Dionize, brate Apolon, entuzijastička ekstazo raskliktanog života, razobručenih nagona,
pjesniče budnog znanja, nasladi koji robuješ, ti koji lišavaš svijete vina i pjesme tajna. Jedna novija. Želim da osjetite mir koji vlada u ovoj pjesmi. Mir. Kad prođe nas oluje bijes, uzavreli žar i vjetra huk, znat ćemo tada sve. Zavladat će mir i nastat će muk. I duša tada mirom će proći. Tražit će tajne istinom puta. Znat ćemo kamo i znat ćemo kako stati da se ne zaluta. Tada ćeš vidjeti čisto lice sreće, kristalni sjaj, vrtloga raj. Biće ti jasno da je smiraj glasnik, a ludih sanja kraj. Prigrli ga snažno, isplači ga tad. Taj mir je tvoja krošnja. Zelenih polja pjev, vode i zemlje cvrkut, lastavića prošnja. Ova pjesma ima nekih 20-ak strofa, ali ja ću samo 3. Prvu, zadnju i onu jednu u sredinu. Dalmatinec. Na svakom kantunu zemaljske balote nađeš Dalmatinca. Pripoznat ga lako. Svi govore glasno, je li sad glasno? Brzo i na motor. Volu društvo, a pivati znate svako. Što to njemu daje hrabrost i snagu, kad mu kola nizbrdice pođu, brod mu tone i kad sve mu ode kragu. Dišpet. Dišpetom će u nevolje kada one dođu. I kraj. Dišpetom će protiv nepravedne vlasti. Podiže svoj glas za pravdu i slobodu. Uvijek je na strani dostojanstva i časti i vrženje žiri, domu i svom grobu. Nažalost, nema vremena, ima puno tipa sam se jedva odlučio koju ću od ovih strofa. Moja strina. Imao sam interesantnu, kažem, imao sam strinu, vrlo interesantnu. 2-3 put je bila na televiziji. I sad, obećao sam da ću i o njoj napisati, jer me pitala, hoćeš o meni, hoće. Napisao sam 3. Izvadio sam isto ovako moja strina u 3 čina, zapravo u 3 situacije.
Ja ću, dakle, po dvije strofe, u svakoj situaciji. Moja strina kažu da je mudra žena i poštena. Nikom ne bi uskratila. Pitali je, di će duša, di će povući duša njega. S osmihom, blagim lipom je uzvrati. Moja duša, kad napusti ovo tijelo, primiti će ruku prema Božjem planu. Život moj na zemlji, svakodnevno bilo, odredit će reći na buduću stranu. Druga situacija. Pun je sebe, pa gle kako hoda, kao lipicaner na paradi. Nije važno kojega je roda, već što znade, što i kako radi. Tako meni reče jednom moja strina, gledajući onog s prvog reda, kako glumi tinog gospodina, a do juče čuvao goveda. Treća situacija. Smiluj se, oj Bože, smiluj se, moj Bože, onom koji pada. Svakom stvoru kojem triba dobra ruka. Smiluj se ditetu kojem triba mati, a i majci a i majci kad ditetu nema dati. I grišniku koji ne zna zate, smiluj dušmanu, eto ti ga vrati. A i meni, grišniku. Eto, toliko da znate kako moja strina uz molitvu slaže. Bolesno čuvanje mladosti. Izađi već jednom iz mladosti. Pomiri se da više nisi u njenom cvatu i prilagodi se svom dobu i generaciji, kako ne bi bio groteskno smiješan. Onako usput. Ukuhan je tvrdi pekmez od potrošenih ljubavi, izgubljenih prijatelja, otetog novca. A i ova ukradena olovka više neće da piše. Težak je život običnog malog pjesnika. Čini mi se da se moj život ponavlja. Ponavlja moj život isto. Uglavnom greške moj život ponavlja. Ponavlja agoniju moj život. Kreće se moj život u krugu jednoličnog. Stvara moj život bezuzročnost mučnog trajanja. I prestaje biti, upravo ne prestajući biti, nužni tog promašaja. Neka bude egzistencija. Živim po mjeri čovječanstva, po potrebi, po zakonu, po priručnicima. Pišem iz obijesti, tražim istinu u ostacima velikih, stanujem u prirodnim staništima, u kući mog oca, borim se za život, egzistiram, egzistiram, egzistiram. Ljubav. Ljubav je san, ljubav je tuga, ljubav je čežnja. Za tebe živim, tebe sanjam, za tobom plaćam, za tobom čeznem. U snu tvome čujem ti stope, živim za svaki ti korak, jer ti si moj cvijet, najljepši san i lej. Život si moj, moje si more, osmijeh si moj, moje si sve. Maslino stara, maslino krgava stara, podaj mi tajnu tvoju, koliko godina cijediš ljubav svoju, koliki si buran prkosila, koliko te južin sljubilo, da bi ti se staro lice sa starom zemljom sljubilo. Sva ljubav ovog svijeta slila se na plod tvoj, maslino će srcem darivaš zlatno uje ljubavi svoje.
očaja, na rubu ludila, na rubu beznađa. Pojaviš se, Bože, ti i sve to razbiješ kao balon od sapunice. Ulijevaš snagu, daješ smisao i vodiš u novo uskrslo jutro. Imaš li sreću? Imaš li sreću, svejedno je, jesi li pas, čovjek ili bor. Jer čovjek može imati život pasiji, a pas ljudski. Bor može smetati i posjećen biti. O čemu sreća ovisi, samo Bog će znati. Znači, ovo je jedna starija, druga novija. Slike bez okvira. Ti dođe natrag k meni, kao papagaj okrunjeni, s naslovne strane kabaretskog časopisa, izmučen gladu i bijesom. Tvoj pogled me natjera da shvatim da je sve to gubitak, nedostatak ideja i glasa bez jednog akorda čistog i savršenog. Sve je to bila igra porculana i drveta. Sjedinjenje bez odličja i krune. Otkrovenje bez rezerve, bez smisla, bez greške. Novija. Tamna svjetlost ljubavi. Stvara me, pa ruši, pa me opet digne. Zaslijepi me sjajem, pa me tamo buši. Nježnjošću me gladi, pa odgurne vješta. Pa mi srce nudi, pritom me sladi. S lakoćom me digne sve do trona zlatna, pa uvede kroz paučine vrata, gdje me vatrom lizne. Uranja u dubine bludno i vraški se smije. Pa izađe ko anđeo krotki, pa me gleda čudno. Život. Svakog dana rodi se jedna duša, jedna nada, budi se na izvoru svjetlosti, iz ranja, iz nekog bića, kroči stazama nemili, dok lice Božje spokojno je prati. Jasno nekima nije ko je izvor životnog dara, duša odusuta biserima. Iz boli mladosti niče, dok joj blažene rane ne zacijeli, sreća i neko drago biće. Voćka. Jutro budi usnulu voćku. Prvi bupoljak sjeno viri. Bujna zelena krošnja suncu ruke širi. Sunce već na nebu nježno miluje krošnju, ptica na grani stoje. Veselo promatraju proljetne boje. Voćka širi bujne grane, između njih lete pčele razigrane. Proljeće, vesele mu se ptice, dok krošnju pokazuje nasmiješeno lice. A ja? Eto i ova pjesma isto sam skratio na 4 strofe. Jer me naša zgodna, draga, lipo opomenula jer sam malo duže čita, pa sad sve moram kratiti. To je tako. Evo čak sam i ovdje jednu skrinio, samo da bude 4, a ne 5. Rič moga dide. Pa ste nije radili onda o strofama, nego o pjesmama? Pa pjesme su duge, puno strofa. Pa evo sad sam... To poštujemo. I ja poštujem što ste... To su poeme. Moramo slušati, to sam rekao. Rič moga dide. Rič moga dide i zvoni i breca. Ka lašun, bat, klin, motika. Ka sovka,
kad kolino kleca, oli veštima kad spominje sveca. Rič moga dide, di kod kida, di kod riže. Naponase kad sunce zažiže u lito, kad mu žito daje klasje i onda kad suje vrane čavke i vlase. Rič moga dide, ma koja mu je to finta, kada je u trsju, samo suje. Kada je na moru, stalno priča, a kada je u kući, brontula i grinta. Rič moga dide, zna biti lipa i blaga, ka molitva na misi. Kad ga čapa mala snaga, kad mu dite na kolino dođe, kad kripno ije pije i kad bi ga hoće. Evo ovu pjesmu, ova pjesma je po želji drage gospođe Ane. Leptirov let. Leptirov let sjetine na godine mnoge, na davne dane, kad sam luta, bez cilja i puta, kud nosile me noge, ne misleći ni na vrijeme, ni na rad. Oko mene uči, val za valom brod stiže, vjetar uz morcu, brod u orcu, ja u jedra sjeni, u ljuljanu nekoj sjeti, maloj luci sve sam prošao, a tada leptir. Bijel, šaren u boji, na rame mi svetu. Želim da što duže on tu stoji, da me se ne boji, da mu pričam ma što bilo, da mu gladim meko krilo, da na brodu milje broje. I on ode, poleti, za krivuda, ko zna kuda, obletio je krug iznad moga broda, širim ruke kao luda, sretan ti put, prijatelj, opet mi dođi na brod sveta. Brala, pa je zaspala.
Zapravo ja Mirjanu Roguljić puno i ne poznam, ali na osnovu, mislim pjesnički je ne poznam, a ni ovako ni pjesnički, ali na osnovu onoga što mi je poslala i onoga što vidim na Fejsu i tako, ja sam stvorila jedno svoje viđenje, pa ću sad vidjeti koliko sam pogodila. Mirjana Roguljić, mlada pjesnikinja, eseistica, književnica s naglaskom na kratku priču i crtice iz svakodnevnog života. Pjesnički je opus raznovrstan, uvezan rimom, a koja i nije toliko čvrsta, ali očito da njena unutarnja promišljanja intime vole taj pjevni, završni tren ovjenčan rimom. Naša duša priča priču u kojoj planovi i želje nemaju granica, pa tako i kod ove pjesnikinje, ona poticajna duhovna jezgra, jako vezana uz odrastanje, odgoj i ljubav prema bližnjima. Prva pjesma, Kišna večer i sjećanje. Kiša, vaše veličanstvo, uđite. Kako je samo znala da noćas treba doći i oprati svoju prljavu snažnu. Kako je samo znala da mi noćas treba prošlost, ogromna kao uspomena i daleka kao drveni kovčeg sjećanja. Jer noćas se previja od sjećanja uplakanih od kiše. I za kraj, jedan doživljen trenutak posvećen mom tati, kod više nema. Znači, razgovor sa svijetom, doživljen trenutak na grobu. Tatin cvijetak. Dok sjedih na grobu i promatrah cvijeće, jedan cvijetak mokar zakitrao, zanjikao, pao. Promatrah ga dugo. Šta mi želi reći? Je li mu žao što se tako zanjikao? Šta mu znači treptaj? Šta mu znači suza? Želi li mi reći da je moja muza? Prigrli ga nježno i stavih na grudi, a on tiho reče, on ti se ne budi. Koga posla k meni, da mi snove ruši, da mi nadu otme, zada bol u duši. Al trgnuk se s nenama, uzet cvijetak suzni, privinu ga k sebi, još više zanešena. Znam, dragi cvijete, on mi se ne budi, a ja tišinu ovu ljubim, daleko od ljudi. Bura. Kad zapuše bura, kosti se smrznu. Ni bura šala, ni vela, ni mala. U kalama ljudi trče i noći, virilju i samog. Juči sve vidu i oči. Orefula bure, cijeli grad se trese. U Arinja zidu sama moškovaca i kese. Čabilija Split, a ni bure, čabi ljudi more bez od te torture. Za kraj oglaša me Split, znači moje misto. Če lipo moje misto, malo, a metisno. U njemu za svakog purešta ima mista, ako na tu ljubav prista. Kale moga mista su tople, ka materine ruke čagrle svoje dite. Uviću se svome mistu ja vraća, jer se ljubav njegova nikad neće plaća. Na kraju, onim brododušacama moj grad, dakle moj grad, Biograd. Da li je ovo moj grad? Onaj kogu u srcu nosim, u kom žive dragi ljudi, u kom bi ja tako sretan, koji mene u snovima budi, zbog kojega sam tako svjetan. Ulice su one iste, tek nazivi neki novi. Ljudi bez osmijeha, sivi, bez pozdrava, ruke u ruci. Tu sam stranac, tu sam kao brod u stranoj luci. Grad o
ovo sanjam tako često, kaže, dođi, tu je tvoje mjesto. Eto tako mene moj grad zove, a kad dođem, javane svijesti, vrati na ovu adresu svijesti da opet sniva mjesto snova. Na kraju ove zadnje. Luda glavu, ti se ne boj grijeha, dok je grijeha i praštanja vići. Živi život, radosti i smijeha, već od jutra lijepi dan ne svići. Ti zamisli da te nema, a ima, zato živi. Živi život svakog časa. Ne dozvoli da ti drugi želje krate. Ako ti se pjeva, pjevaj i sveti glas. Ti si gladan, korak kruha dobro dođe. Ti si žedan, čaša vode baš ti vode. Ti si tužan, skladna nota, tuga prođe. U malome biće, u malome ti ćeš naći bit života. Prolaznost. Od Božića do Uskrsa korak. Od Uskrsa do Božića 2. U 3 koraka godina. Godina za godinom i smrt za vrat. Ali to nije sve. U posljednjoj luci. Kad pristanem u posljednju luku, tereta na mom brodu više neće biti. Svi životni balasti usputno će se iskrcati. Pošto me Jagoda pitala, imam li nešto za kraj? Pa imam nešto za kraj, nešto svoje, a nešto tuđe. Sastavila sam jednu pjesmu koja nosi naslov Moja pjesma od tuđih. Spojila sam nekoliko stihova od pjesama Miše Kovača, Tereze, Arsena Dedića. Pa ispala jedna onako sasvim solidna pjesma, a od nevezanih tuđih 4 pjesme. Dakle, moja pjesma od tuđih. Odavno više ne mislim na tebe, ne plačem. Jer nisi me bio vrijedan ti ni jednog trena, niti jednog dana moje ljubavi. I bilo što da više daš, bit će prekasno da znaš i za ljubav i za sreću među nama. Ničeg nema od tebe, od mene, od nas. Projdem kroz
Evo mi smo došli do kraja, mi vam se zahvaljujemo, zaista ja sam zakasnila, još jedan put me oprostite što sam zakasnila, oprostite mi da ona dva gore. Da su galamili. Ja bi ovaj put ovom prigodom čestitala za 2 dana gospođi Kazi rođendan. A vas sve pozivam 24. ko hoće doći u Vukovarsku, imamo nova 4 pjesnika, u Vukovarskoj u 7:15. I naravno, sve bi vas pozvala ponovno ovdje 5.5. i 12.5. Znači 5.5. naša Melanija postavit će svoju izložbu i imat će svoje pjesničko večer i donijet će domjenak. Ja vas pozivam, neću ja biti ovdje, ali na moj rođendan dođite se počastiti kod Melanije. Sve vas pozivam, dođite 5.5. ovdje u 12.5. nam je redovno događanje i znači mi imamo još malo do kraja, negdje u 6. mjesec još imamo ovakva 4 događanja, 5. i 6. mjesec, onda nam je neka naša pauza pa ćemo se ponovo vidjeti u 9. A ja ću sada našim curama uručiti zahvalnicu jer zaista ja sam cure zapravo upoznala na jednoj aukciji slika u Kaštelima. Tek su, mislim bilo da tek i počele, tako, ali bile su izvrsne, pozvala sam ih i one su došle. Koga ćemo predati? Kad budete vi mogli, hvala vam. Čekajte, nemojte ići. Ja nešto da. Ne ti, nego mi. Ajde, mi svi skupa, da. To bi trebalo. Evo, ajde. Ja sam ih sjetala. Ali svako morate poljubiti. Znači od sol, dva glasa. Evo ipak mislim da ga nema, ali ipak ima zašto žurka? Gospodin Tomo, ja bi da vašoj gospođi koje rođendan predate. Vi se poljubite. A joj, to je šaga krajiš. A joj, maj. Sad ja joj, kad joj kad Zabuje ga mama. Vidite s time. Evo, gospođe. Gospođe, isto. Nemoj Damire. Nisi Damire. Evo, za gospođu Jago, tako sve večeras izljubite. I gospođu našu Jagodi. I nju isto slijepo. Za one lipe riči. I nas je evo, ajde, Lidija, diže se, Mirjana, dođi ovako, dođi ovako, neka nas sve poljubi večeras, ajde. Nikad ovako. Nikad ovako. Čekajte, nemoj
neko snima. Hvala ti Bože, odradili smo i ovo. Ljudi, oprostite, ja moram ići. Ja sam gospođa sa sela. I meni je Duga, kad će dugarske trešnje? A znate što je Ćemo mi ovo moći gledati što se snima Ako nešto ne makne, majke mi na svakome ima 15 trešava. Ovo je svakom to. Davat će se. Hoćeš? Davat će.